leiðbeiningar hérna, svo líka bara ef það kemur einhver frá því stannar þrýtti pappaðinn eða hýttu mig, númurum mitt er hérna. Já. Geggjað. Rólið þessu. Á ég taka þetta bara tvennt. Getur þetta líka fært borðið hans lengra. Stóran mennanleg mjög langt. Þú kosti í læðinni. Það? Já. Hvað er... Reyna að spila getur Zoom? Ef að Zoom eitthvað. Ég finn ekki Zoom. Skulum taka fótó. Spilum Zoom. Ég finn það. Hvað spila ég? Zoom. Við erum bara, þú veist, með myndavélina hérna bara. Já. Hvað eru leikirnir alltaf langt? 1:40.
ekki íta. Hvernig er hálfleitin? Ha? Það er ekki hálfleitin. Ó. Shit, sko, ég er stressað að þetta fann í gang. Þið ekki alveg með þetta? Ef ekki bara íta hérna þegar þetta byrja? Jú. Og svo íta aftur á þetta þegar það er búið? Já. Hvað zoomar maður inn á þessu? Það er hérna ofan á. En ég segi, það er betra frekar að zooma vinna heldur en of mikið. Þetta veitir flestir í svona tíma. Já, veitir það. Ég sá ekki hvað er svo. Já, þetta virkar ekki. Ok, þú íta bara fyrir núna. Hérna er ég skoðar. Það er hérna. Koma. Hvað sést þetta vel eða? Já, það er góður. Held ég. Sérðu eitthvað hvað er að gerast þarna? Hún zooma aðeins á hana. Og ég veit ekki hvað ég gerir. Það er ekki. Ég zooma bara ekkert á því. Það er bara að gera það ekki. Það er bara liðið. Ég er bara að gera næsta. Eða þegar það er bara zooma. Ok, nefnum. Ég held að það sé þessu tæki. Þessi? Já. Jú. Hana, ég veist. Nefnum að kíkja þessi í þessu. Þetta er fínt svona, þetta er fínt. Það er svona, svona, þetta er bara svona.
þannig að það heyrist ekki. Ég held að ég sé bara nokkuð góður í þessu, sko. Ég var að zooma á mig, ég zoomaði litla sá. Holy shit! Ég zoomaði hann. Ég vona að sé ekki að kommenta á okkur, sko. Já, ég næði því, sko. Það er svo erfitt.
þetta er svona, já. Ég reyni bara að vera á myndavelinu eða skákvort að ég fyrir að zooma eitthvað. Þú veit ekki það fyrir. Það var ekki bara miða á tegið núna. Nei, miða bara svona aðeins á hotni. Og svo þegar alveg rétt á skipta það til. Það er svona til. Þú ítir svona til. Þú ítir svona til hliðar.
að skrifa hvað skrifa þarna á þessu? Hvað er þetta? Það er 24 vestur. Hvað er það þarna? Vært þú ekki núna á múltífinu? Ef við getum skiptið það svona í, sem sé hálfleikinu. Skiptum bara svona 20. Þau eru að fara í gul vesti. Oh my god. Krista, Freki. Þú er gulur líka, sko. Það er flottur. Ég held að það sé ennþá fast dómur. Afnagur.
veitir það? Jésús, það er mikið vesen. Það er svo. Það hendur því líka. Þegar Tristan að fara úr vestinu og Leifur að nála dóminu. Hann þarf bara að vera í engu, eða? Hann þarf bara að vera í engu, eða? Ákveðin, en þessu verður á sig þegar það fara að gera eitt niðri. Það er kannski ekki
Hvernig er vesti svo myndin á þessu? Þú vildi ekki. Og Steini sagði, bara svona, gef henni vesti. Ok. Svo þurfti Steini að fara núna, því hún vildi ekki. Ég fokki skrítið TikTok sko. Okay. Shit, was það var liðilegur. Komi.
síðasta leikur. Já, fór ekki 8-0. Já, það var skrifað með pennanum hana. Jesús, sko, þetta er fucking pirrandi.
ekki að setja þetta þangað. Kasta þetta. Sést þetta. Þetta er svo besti leikur sem við höfum tekið. Skiptum núna. Núna skiptum.
Er ekki? Ef ekki spila hérna. Það var 8 núna. Síðasta leikinn í gær? Fylkir á hérna. Nei, Fylkir var á þessum leik alltaf. Finnum við út með að leikinn í líka með að tala að tala um þetta. Látum alla að fara í það mál. Skipt hvað strákar. Það er á pabbi okkar að koma. Já, þrem. Hvað? Það var þrem. Þrem. Haldur lofti.
leikir? 4? 5. Drögg. Þau þurftum að taka 4 og 2. Það var svo skrítið að taka, þú veist, 2, ekki neitt 2. Ekki neitt 2? Þú veist, taka 2 leiki, svo myndi einhver annar taka 1 leik, svo myndi við taka 1 leik. En þú veist, okkur tökum við þetta ekki bara 4 röð og svo taka þeir? Þetta er ekki að djóka. Hvað er ég? Hvað er ég þá líka? Það er Serbíu. Gestaði Einherji. Sjáðu logoið. Hvað sem bara risastönd. Kom ekki Breiðablik. Breiðablik 2 kemur. Það er standið hérna. Hvar var? Nei. Leikmanni að vellinum í dag. Það er ekki eins og var hérna áður. Já, það er bara þannig. Nei. Ég skora setni hálfleik, eða svona setni. Ég hoppar okkur í mat. Ég þarf að íta start. Átti að segja þig. Stúkar hjá okkur. Það er ekki yfir þig. En þú veist það. Það er ekki búinskjáður undir. Það er tókum skotfélagi með okkur. Þeir eiga aðstöðuna niður til þess að geta að því að bæri sett 5 milljónir af því 36. Með honum ekki. Þau eru ekki að hafa niður 4.
Við þurftum að lýsa ekki. Við lýsa ekki. Hvað næstu leikur? Þetta að skrifa henni? Það var eitthvað að ég fyrir næstu. Nú er ég búinn að gera 10 ár. Ég gerði þetta fyrir kórdeildina. Ef ég borgar 40.000 kall sem ég geri alltaf, þá er ég búinn að fá þetta innan Ef þú vantar aðstoð,
veistu það? Það var svo pirrandi að hafa þetta hitt mig. Ég múið ekki til það. Þetta sé live í alvöru. Bara til þess að vera viss, sko. Já. Ha? Sýll er þetta leiðilegt. Segjum að þeir takki afturinn núna í sumar og þurfa að fara undirgang fleiri og Davíðsmári segir að við maður bara byrja með 1-2 flokka íbúðar. Það er
Spiluðum með Bólunæði. Gymnaskólinn. Lokaferðinni. Og með því líka hérna einhverja kompleksvæði í það og hérna, þú veist, mjög. Fjölskylduna fram með Heiðarbyrnir með hann. Já, Körfur. Það er ísum. Sérst þetta til núna fyrir að sjúna. Koma! Já, við gerum það í skólastofu. Ég var að leika innan blíkaliði. Yfir? Já. Ég er að koma. Kláraði maður í eitt samband.
Ég takk fyrir það. Shit. Það er blátt inn í hérna. Getur aðeins tekið við, það hleypur 5 sekúndur.
Ási, viltu ég segja fyrir þetta?
Já. Það var bara að skrifa þetta. Ok, tilbúin. Ég ætla að koma Biggi í spurning. Þá sagði hann eitthvað, ekki koma. Biggi bara, nei, snemma. Já, hann vissi. Ég veit það. En hann sagðist eitthvað og svo spurði mamma hann. Nei, sinni mamma hans. Hvort hann ekki koma. En hann sagði að þetta var eitthvað þegar hann ekki til enda með. Það var eitthvað svona þekki. Þetta er mikið eitthvað. Já, af því að Tindar sér svona smá niður það. Skipta 8-20 eða? Ég bara að skipta 20 eftir? Pappa sagði mér að við varum búin til 12. 12? Erum við það? Efst, ég bara veit það ekki. 6 leiki? Nei, kannski ég bara. Við erum klukkan eftir að vera Er það hvað 2? Sko 2 tíma.
standa upp og færa um hvað hingað. Ég segi bara það fyrir það er það.
næsti leikur? Hvað er næsti leikur?
Þú veist, er þetta á? Að teikna þér. Ég hvort sem búið með henni. Óli, stendið vel.
Sko, þegar við þurfum káfa, þá fór stærsti maðurinn út og minnsti maðurinn út. Þessi leikur má bara vera búinn, sko. Þetta er ekki næst senast þeir.
Fyrstu dekki.
afturbreyki. Sjáðu þetta. Annar hóll. Shit. Já, það var 1-0 fyrir Haukum. Já. Háki var ekkert að fylgja þessum með. Og við glemdum líka að setja þarna. Hvað heitir á? Veistu það Haukur? Nei. 29. Já, hvernig, já, þetta er búið. Já, ég... Pappa henni. Já, ég þarf líka að spyrja hvernig við erum búnir. Skrifa bara næsta leik. Ég var ekki 1-0 fyrir Haukum. Jú. 1-0. Senstu leikur. Hvað þykir þetta U? Hvað gerum við U? U? Já, það er Völsungur. Það er ekki þetta. Nei, það er ekki þetta. Það er sko þetta er lítið á stopp. Það er tíma. Ok, þetta er drífa þig. Og ég vera núna? Já. Aftur? Já, ég er bara svo. Nei, ég skal vera að taka seinni. Seinni. Breiðablik. Það er Breiðablik 1. Og Völsungur. Nei, það er Akkur ekki mætti. Verður það
taka mynd. Ég ætla að vera svona. Versta mynd. Það getur bara fast fyrir að þess. Já, ég líka þess að taka tíma af stað. Hvað er heimavöld? Breiðavík. Ætla að pabbi henni koma eða? Ég veit það ekki. Pabbi ætla bara að bíða eftir okkur. Breiðavík 3 austur. Við erum ekki hvað sem ekki á honum. Það er 7 mánuðir honum. Þetta eru þeir ekki. Þetta er bara að horfa á leikið. Þeir eru að vera sem fyrir Breiðavík einhverjum. Ha? Komið ekki að Breiðavík einhverjum. Nei. Jú. Þeir eru Breiðavík einhverjum. Handboltaleikinn fyrir eftir klukkutíma. Ég veit að það er stóð. Ættu að vera hann? Pappa niður. Ég þarf að fara strax. kannski svona 20 og... Nei, kannski svona 30 eða eitthvað. Er það ekki best að þú gera en ég gerum ég? Þegar ég er bara, það er alltaf drým með hálfæðingu.
ætla að segja þetta. Ég get alveg sverað þessu. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Áki. Hvað er næsti Þór Káa-leikur? Hann er eftir Breiðablik Austurland. Þór Káa. Skrýtsið. Austurland. Það er eitthvað sem... Já, mér langar að sjá hvernig... Það er eftir hann. Mér langar að sjá hvernig merkið þeirra er. Ég vona að pabbi sé að koma henni upp til þess að taka hann upp til handtökunni. Hvernig hætta maður nú? Tók mynd. Ég ýtti á myndatakkan. Ég tók mynd. Ég ætla að zooma þess inn. Það stendur fótótakki. Já, og allar í dýrustu úlpunni, sko. Þetta er held ég liðin. Já, þetta er höttur fjárhætti leiknir. Alltaf. Ég var líka æfingu með hvöt. Ég ömmu minni við fórum bara hvötaæfingu. Ég sko, að það var svona þegar 50 og 40 voru saman. Ég var með 5. flokki. Þú veist, af því þið vissi hver ég var og sem minn 4. flokki var í Hröndunarsson. Ég bara, ertu ekki að fokkin grínast núna? Ég skoraði 20 mörk á 2 mínútum eða eitthvað, sko. Þetta var
bara svo lett. Og svo bara, byrju, hvaða lið ertu? Ég er í K.A. Hvað, ertu í A-liði, varstu í A-liði í 5. flokki? Já. Ó, það var kannski ekki skrítið að ég verið að vakna. Ég tek þetta í 10 mínútur viðbót. Þetta var alveg svona 12. Já. Ekki, það er Breiðablik. Hvað var þetta? Pabbi þegar það er hot, eigum það bara að vera að teikna þau bæði? Ha? Það er stuður svona.
Jú. Ef við þá að íta á það. Íta byrja, íta stopp fyrst. Íta setja tíman að stað, þið ítið það bara. Og svo þau stoppa tíman, setja tíman. Stoppa tíman. Og svo skrifið þið þarna upp. Nöfnin á liðanum. Og svo... Og hérna er skóla til þess að og starta. Og svo líka tíman. Og svo byrja nýjan leik og setja tíman á stað. Það er líka hérna. Svo líka stendur eða bara það. Þau þurfa að vera allir ræðinni, sko. Þessi, er þú þá að þessi? Hver er þessi? Þar setjum við inn mörkin í tún. Og svo eigið að skrá hérna, þetta hana, hvernig þið fóru. Já. Það vantaði einn leikarn og við áttum að kíkja það eitthvað, Halli eða eitthvað. Já. Var hann ekki spilaður í gær? Það er aukaspuna. Já. Þú að stoppa eitthvað tíma þá eða?
að taka það til nú? Það er ekki að vinna. Zoom er líka hérna upp á ef ekki til hægri þá zoomar inn Svo er líka þetta, vinstri zoomar inn svo ég get ekki að taka hana til þess. Og svo, yes. Easy. Og svo geta bara plús þegar það er skoðað. svo er líka hérna Rabbit 2 eða eitthvað. Ég vil líka að læra hvað Sofnið er þetta hérna. og svo er Hér.
Og svo líka einhvers staðar. Ekki eitthvað? Já, það ekki. Það þarna eitthvað æð. Já, það þetta hérna. Þetta var líf. Ég að fara nú.
skilja bara þessi stendur.
að segja það. Þú og Elva sögðu að allt er voða. Allir verða því fyrst. Svo í kvöld eða ekki spilaði strómur. Kemur.
Halló!
Hvaðan kemur ykkur? Rettum þessu. Við erum ekki svo góð fyrir þessu.
Setjum tímann í stað bara þegar við tekjum. Já. Og þá stóð til að það kunni byrja nýjan leik. Og þau skáðu lof, svo skráðu út. Og svo skráðu næsta leik. Þegar það settist það. Hvort er heima? Já, heimilis. Heimilis hvað? Já, vera nýlega stopp, núna og svo bara einhver startur og við. Og það bara og svo er á myndalni ofan á bara svona skról til að inn er zooma. Inn til er hægri, zoom inn og rátt vinstri. Takk það. Áfram Breiðablik, koma svo!
upp á myndrækjuna. Það vantaði á hann. Það er enginn í sjoppinu, sko. Ok, það er. Ég var samt á æfingu, mann, ég skil ekki. Þetta var eitthvað. Hann var að spila leik þó allavega.
Okej, fin bra. Fin bra. Tack.
Þið bætt einu marki við með Breiðablik. Áttalega. Ég er ekki viss. Það hlýtur að vera eitthvað reytur. Sigrún!
Ég
þremur með komum að klappa á bara ekki Alla út inn á vellinum.
Ekki skráður. Ég veit það ekki. Bara gat ekki verið. Já, ég kom ekki að fara inn á þetta. Og ég náttúrulega hef ekki aðganga húsið. Fyrst skráningarlega. Já. Það þurfa að vera tveir til að gera. Það hefur verið myndaðar og töfnum og öllu sko. Hann sagði þarna að það væri ekki skráður. Okkar. Zoom á þig allan tíma. Áfram, Elsunga!
endabækina og enginn hafa þessi svona í sísta endabækina.
með það. Ég veit ekki hvað fyrir. Ég lókar ekki að finna það, sko. En ég fyrir það fyrir það. Það var mjög fyrir.
tjekka á þessu. Það er góð. Hérna. Það er nú pílan. Ég var að sjá hann, ég komst ekki að henni, sko. Já, mjög spíka. Speak up. Já, það reynir það líka svo líka. Góðan daginn. Góðan daginn. Það er náttúrulega góðsvara langt eftir fólki. Thank you. Nei, við hefum enga hugmynd. Það er bara hann á hérna, súlulegur hérna. Svo þarf að setja inn liðinn. Já. Það er bara uppi. Hvernig berðu þau stund? Ég skil. Já, gestarnir skor, já. Þetta var það sko. Og sama. Þarna. Sama í þessu. Þetta. Við erum bara starta. Já, þetta er bara svart hérna. Var það uppinn hútur? Hérna er bara Já, ég fann það. á heimanu og uppinu. Svo bara að skrifa úrslitin hana. Og hérna er þá næsti leikur. Þú ert tölvunördin, þú tekur þetta og ég tek að skrifa myndalina. Maður geta ekkert verið svona testur. Þetta er súmtæknin sko. Svolítið þegar maður með þetta súm og það kemur hérna, það var mjög erfitt að maður í bútt. Það hljómar ekki flókið, ég get að mynda þetta. Nei, þetta er mjög einfalt, ég get. Maður er bara svona að færa þetta fram og tilbaka. Já, það er bara
Gott kvöld.